ita hatene ha'u-nia moris. Husi Estúdiu Sentrál Bebora, Dili, hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 246, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hein katak ita-boot sira hotu iha uma no iha fatin ne'ebé de'it nakonu ho kondisaun saúde ne'ebé di'ak. Ita ninia tema reflesaun ba loron ohin, ha'u sei aprezenta ka aprezenta ba ita-boot sira hotu ho ninia liafuan: Na'i, ita hatene ha'u-nia moris. Maluk sarani doben sira hotu, kada família ida-idak sempre iha moris ne'ebé la hanesan. Balun moris di'ak liu, balun moris natoon de'it, i balun moris ho susar tebetebes. Maibé, nu'udar família simples la lakon esperansa, ho orasaun simples ida ne'ebé hato'o ba Maromak hodi dehan: Na'i, ita hatene ha'u-nia moris tomak. Ka Na'i, ita hatene ami-nia moris tomak. Maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Nu'udar família ida ne'ebé simples nia orasaun ba Maromak, no mós hanesan ita sira ne'ebé moris hela iha dezafius, ka hasoru dezafius oioin, ita mós sei dehan liafuan ida-ne'e nu'udar orasaun ita-nian ba Maromak, ba ita ida-idak: Na'i, ita hatene ha'u-nia moris. No ha'u hatene katak loron ida moris ne'e sei hotu iha moris mundu ida-ne'e nian. Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Ita ninia reflesaun sira ba iha domingu lima tempu baibain tinan B nian aprezenta mai ita iha pontus reflesaun balun. Primeiru pontu hasai husi livru Job nian, kapítulu 7, versíkulu 1 to'o 4, no kontinua husi versíkulu 4 to'o versíkulu 7. Belun doben sira hotu. Belun doben sira hotu. Ho moris simples ida hanesan ne'e, mak profeta ida-ne'e dehan: Otas moris mundu ne'e nian liu lalais de'it. No iha segunda leitura, São Paulo ninia karta ba sarani sira iha Korintu, hasai husi primeira karta ba Korintu, kapítulu 9, versíkulu 16 to'o 23. No aprezenta mós mai ita nobun hodi dehan: Folin saida haklaken Evanjellu. Ouvintes, telespetadores no doben sira, no hodi ba iha terseira leitura Evanjellu, foti husi evanjelista São Marcos, kapítulu 1, versíkulu 29 to'o 39, hodi aprezenta mai ita, iha Jesus Kristu, ema hotu hetan isin-di'ak. Ka Jesus Kristu kura ema moras sira hotu-hotu sai isin-di'ak. Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu iha ne'ebé de'it, mak Na'i Jesus Kristu nafatin hadomi imi. Profeta Job, nia aprezenta mai ita ho espetativa ka esperansa ida katak moris mundu ne'e nian loron ida sei hotu. Ka moris mundu ida-ne'e nian lalais de'it ita la sente hanesan anin. Job haree ba ninia esperiénsia moris nian, katak iha moris mundu ne'e, buat ida ne'ebé folin no boot liu mak iha Maromak. Nia dehan fraze furak ida-ne'e: Kalan ha'u toba la dukur, no ha'u hanoin hela bainhira loos mak ha'u sei hadeer. No hanoin hela ba loron aban atu hadeer. Belun doben sira, haree-na'in no rona-na'in, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM. Ita dala barak halo pergunta ita ninia an: Bainhira loos mak moris ne'e hotu, no bainhira loos mak ha'u sei hadeer fila fali? Santo Agostinho, matenek-na'in ka doutór uma-kreda nian ida, nia hasai ninia liafuan furak ida-ne'e: Ha'u-nia fuan seidauk hakmatek, wainhira ha'u seidauk hela iha Ita-Boot. Job aprezenta mós ninia lamentasoens ida-ne'e ba Maromak, katak iha Maromak de'it maka ninia fuan bele moris hakmatek. Ouvintes, telespetadores, Job kompara moris ita ema nian hanesan daun ida ne'ebé suru tais, la kleur, nia la'o to'o ona iha rohan. nune'e mós ita ema. Wainhira ita hala'o hela moris mundu ida-ne'e nian, lakleur de'it ita sente la'o to'o ona iha rohan. Signifika moris mundu ida-ne'e nian ita atu liu ona to'o iha rohan. Hanesan daun ida ne'ebé suku roupa ka soru tais. Job la iha tan dalan seluk. Iha dalan ida ne'ebé di'ak no úniku ba nia mak laran metin iha Maromak. Tau esperansa tomak iha Maromak. No nia hakarak atu haree ksolok Maromak nian. La'ós iha mundu ida-ne'e, maibé iha mundu lalehan nian, ka mundu seluk ne'ebé hanaran felisidade eterna. Belun doben sira hotu, knaar ne'ebé ita iha, la'o hela iha mundu ida-ne'e nian, lori ita ida-idak atu aprezenta ba Maromak ho ita-nia moris loroloron nian. Ita hatene katak moris ida-ne'e loron ida sei hotu. Ema hotu-hotu la moris permanente. Ema hotu-hotu sei viajen iha mundu ida-ne'e atu bá to'o iha sidade seleste ka moris rohan-laek nian. Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira. Iha segunda leitura, hasai husi 1 Korintu kapítulu 9, versíkulu 16 to'o 23. São Paulo dehan liafuan ida-ne'e: Folin saida haklaken evanjellu? Nu'udar ema umana, pesoa baibain, ita mós dehan liafuan ida-ne'e: Folin saida ha'u serbí ha'u-nia belun sira? Hanesan jornalistas, folin saida ha'u kaer kámera? Folin saida ha'u aprezenta iha média? Pergunta hirak-ne'e lori ita atu la'o ba oin. Mane maluk inan-feton, rona-na'in no haree-na'in Rádiu GMN, no mós iha ne'ebé de'it. Folin atu haklaken evanjellu. São Paulo hanorin ba ita atu ita bele sai radikál la'o tuir Jesus Kristu. Ezemplu ba nia hodi dehan: Ai de mim, se eu não evangelizar. Malisan ba ha'u se ha'u la haklaken evanjellu. Folin saida ita timoroan sira serbí ba malu? Moris mundu ida-ne'e nian serbí iha mundu atu halo di'ak hodi hakat ba iha lalehan. Ne'e mak São Paulo hakarak haklaken ba ita. São Paulo enkoraja ita hodi dehan: haklaken evanjellu ka haklaken liafuan di'ak la hein atu simu kolen no la hein atu ema gaba ita. Ita-nia servisu sira serbí malu, ita la hein atu ema gaba ita, ita la hein atu simu kolen, maibé buat ida ne'ebé ita hein mak atu fó ksolok ba ema hotu-hotu. São Paulo la husu rikusoin, la husu podér, la husu knaar ne'ebé didi'ak iha instituisoens privadas ka públikas. Maibé São Paulo husu mak ida-ne'e: Ha'u hakarak atu lori ema hotu ba haksolok. No ha'u hakarak sai ema hotu ninia atan. Maluk sarani doben sira, ema hotu-hotu gosta sai atan, maibé ema lakohi moris hanesan atan. Ida-ne'e mak dala ruma susar tebetebes iha ita-nia moris atu la'o tuir. Maibé São Paulo hatudu ezemplu di'ak atu sai atan. Atan la signifika ita lakon dignidade, méritu iha ita-nia an. Maibé atan signifika atu bele serbí ema seluk. Hanorin ema seluk atu hatene moris. Hanorin ema seluk atu la'o tuir dalan Maromak nian. Ne'e mak São Paulo hakarak aprezenta mai ita iha domingu lima tempu baibain nian. Mane maluk inan-feton no doben sarani sira hotu. Ho fraze badak, Na'i ita hatene ha'u-nia moris, hodi lori ita ba haree mós iha Evanjellu loron ohin nian, ne'ebé foti husi Evanjelista São Marcos kapítulu 1, versíkulu 29 to'o 39. Ho fraze tomak iha ne'ebá, Jesus kura ema moras sira hetan isin-di'ak. Maluk doben sira, ita hirak ne'e pertense ba ema hirak ne'ebé moras. Moras iha isin no moras iha klamar. Moras iha isin bele kura ho ai-moruk oioin. Maibé moras iha klamar, só ai-moruk ida de'it presiza hakbesik an ba Maromak hodi husu ninia grasa. Hanesan Jesus Kristu ho ninia eskolante sira, wainhira nia hanorin no halo milagre oioin, nia ho ninia eskolante sira la'o ba iha Simão ninia uma, hamutuk ho Simão ninia maun-alin sira. Maibé buat ne'ebé akontese iha Simão ninia moris, família nian mak ida-ne'e. Nia banin-feto moras isin-manas. Hanesan família ka belun vizitante, ita sempre haksolok wainhira bá kolega ida nia uma. Maibé wainhira kuandu ita to'o iha kolega ida nia uma, ita laran triste, haree uma-na'in ida-ne'e moras. Maibé Jesus Kristu la haree kona-ba ida-ne'e, oinsá mak nia bele aproxima ka hakbesik an ba eskolante sira hamutuk ho família Simão nian. Tanba ne'e, iha eskolante balu ne'ebé hakbesik an ba nia hodi dehan, Simão nia banin moras. Jesus hakbesik an ba nia hodi lolo liman, haruka nia hamriik hodi kaer iha nia liman, hafoin isin-manas ida-ne'e tun kedas. No Simão ninia banin-feto hahú serbí Jesus ho ninia eskolante sira. Maluk doben sira hotu, hanesan mós ita ninia situasaun ne'ebé ita hasoru iha moris mundu ida-ne'e nian. Na'i, ita hatene ha'u-nia moris. Ho fraze ida-ne'e hodi reflete mós ba ita ninia situasaun ne'ebé akontese iha mundu, liuliu pandemia mundiál. Ita hotu-hotu iha dezeju hakarak hetan isin-di'ak, saúde di'ak, atu labele kona, ka labele hetan moras ka surtu vírus korona 19 nian. Estadu, governu, instituisoens relevantes, uma-kreda no ita ida-idak esforsu an atu moras ida-ne'e labele kona ita. No ita sei dehan, Na'i, ita hatene ami-nia moris. Sá tan, realidade rai ida hanesan Timor, ho fasilidades ne'ebé menus no natoon, la iha tan dalan seluk ne'ebé ita husu. Buat ne'ebé ita husu ba Maromak, mak Na'i hatene ami-nia moris. Maluk sarani doben sira hotu, ho reflesoens hirak-ne'e, pandemia moris mundu ida-ne'e nian hafalun no hamoer ema barak. No halakon ema hotu-hotu, no ansi atu ema bá horik iha moris lalehan. Husi hirak-ne'e, ho objetivu ida de'it, hakarak haree no goza furak moris mundu ida-ne'e nian. Hanesan Simão ninia banin-feto, hakarak atu goza ksolok wainhira haree Jesus ho ninia eskolante sira. Lisaun ne'ebé ita bele aprende iha domingu lima tempu baibain nian mak ida-ne'e. Primeira lisaun, aprende husi terus atu bele haksolok, hanesan Simão ninia banin-feto. Segunda lisaun, sentidu husi moris mak serbí ita-nia belun sira. No terseira lisaun, ka terseira lisaun, fó la hein atu simu kolen. Amen.